Bwgan. Roedd Eira Jones yn treulio blwyddyn yn Ffrainc fel rhannwy chwrs coleg. Roedd hi'n gweithio fel athrawes Saesneg mewn tref o'r enw Rodey. Roedd Eira'n fywiog iawn, ac roedd hi'n hoffi mynd allan bob nos i gaffe i gwrdd â phobl ifanc ac i siarad Ffrangeg â nhw. Dydw i ddim eisiau aros yn fy ystafell i ar fy mhen fy hun, ysgrifennodd hi mewn llythyr at ei rieni yng Nghymru. Mae'n rhaid i fi siarad â phobl. Rydw i'n gobeithio gallu siarad y Ffrangeg yn rhugl erbyn diwedd y flwyddyn. Roedd Eira'n 19 oed. Roedd rhai o'r plant yn ei dosbarthiadau hi bron mor hen â hi. Roedd disgyblion hynaf yr ysgol yn mynd i'r caffe hefyd, ac roedd enw i gyd yn mwynhau siarad ag Eira, achos roedd y Gymraes yn gymdeithasol iawn. Weithiau roedd y myfyrwyr yn mynd â hi i'r sinema, neu i gêm rygbi yn y stadiwm dros nesau yr ysgol. Mae Cymru'n chwarae rygbi hefyd, meddai rhai o'r bechgyn wrth Eira. Ond dydyn nhw ddim cystal â chwaraewyr Ffrainc. Rydyn ni'n curo Cymru bron bob tro. Mae chwaraewyr Ffrainc yn bwyta coesau llyffant. Dyna pam maen nhw'n rhedeg mor gyflym, meddai Eira, gan wenu. Cyn bo hir, roedd Eira'n wyneb cyfarwydd ym mhob caffe yn y dre. Roedd hi'n boblogaidd yn yr ysgol hefyd, ac roedd ei gwersi hi'n ddiddorol iawn. Un prynhawn, gofynodd un o'r bechgyn gwestiwn iddi hi. Ydych chi'n credu mewn bwganod, Mademoiselle Jones? Hwn i ddim, Pierre, atebodd Eira'n onest. Dydw i ddim wedi cwrdd â Bwgan eto. Felly, os dydych chi ddim wedi gweld rhywbeth, meddai Claude, dydych chi ddim yn credu ynddo fe, Mademoiselle? Dydw i ddim yn dweud hynny, Claude, atebodd Eira. Enghraifft, dydw i ddim wedi gweld Duw, ond rydw i'n credu ynddo fe. Wel, beth am Fwganod? Gofynodd Pierre eto. Dydw i ddim yn siŵr am Fwganod, meddai'r Gymraes. Felly, dydw i ddim yn gallu rhoi ateb i chi. Ar ôl y wers, roedd y ddau fachgen yn aros am yr athrawes ifanc yn y coridor. Mae tŷ Bwgan tua 2 kilometr o Rodey, meddai Claude wrthi hi. Rydyn ni'n mynd yno nos Sadwrn. Ydych chi eisiau dod gyda ni, Mademoiselle? Petrusodd Eira cyn ateb. Oes ofn arnoch chi? Gofynodd Pierre gyda gwein fach. Ofn? Meddai Eira. O, nac oes. Ond dydw i ddim yn siŵr am nos Sadwrn. Dyna'r cwbl. Dywedwch y gwir, Mademoiselle Jones, chwarddodd Claude. Dydy'r Cymru ddim mor ddewr a Ffrancwyr. Wrth gwrs, doedd Eira ddim eisiau ymddangos yn ofnus. O'r gorau, atebodd hi. Am faint o'r gloch nos Sadwrn? Drannoedd roedd Rawl a Sophie Milo yn siarad yng nghegin y Caffi du Stad. Roeddwn i'n siarad ar Gymraes ifanc Mademoiselle Jones neithiwr, meddai Sophie wrth ei gŵr. Mae rhai o fechgyn yr ysgol yn mynd â hi'r tŷ Bwgan nos Sadwrn. Mae'r un peth yn digwydd bob blwyddyn, atebodd Rawl. Mae'r bechgyn yn mynd ag athro dieithr i'r tŷ ac yn ei gloi ei mewn am hanner awr. Draddodiad ydy Sophie. Ond mae Mademoiselle Jones yn ferch ifanc, protestiodd Sophie. Dim ond pranc ydy meddai Rawl. Dydy'r Gymraes ddim yn dwp. Roedd y nos Sadwrn ganlynol yn dywyll iawn. Cwrddodd y ddau fachgen ar athrawes ifanc yn iard yr ysgol. Does dim car dan ni, Mademoiselle Jones, meddai Pierre wrthi hi. Ydych chi'n hapus i gerdded? Cerddon nhw drwy strydoedd y dref ac yna allan i'r ceiau. Ydych chi'n byw mewn tref neu yng nghefn gwlad? Gofynodd Claude. Yn y mynyddoedd, atebodd Eira. Mewn pentref bach. Shh, meddai Pierre gan sibrwd. Dagor ti. Ble? Gofynodd y Gymraes. Roedd y gwynt wedi codi ac roedd hi'n teimlo'n oer. Fan acw, meddai Pierre.
Rydw i'n gallu gweld y simnau yng ngolau'r lleuad. Cyrhaeddon nhw'r tŷ a gwthiodd Claude y drws ffrynt ar agor. Tynodd e fflachlamp o'i boced a'i throi ymlaen. Rydw i'n mynd i mewn, meddai Claude wrth y ferch. Ydych chi'n dod? Ydw, atebodd Eira. Roedd ei llais sy'n crynu. Aeth y ddau i mewn, ond archosodd Pierre y tu allan. Peidiwch â phoeni am Pierre, meddai Claude wrth yr athrawes. Mae ofn arno fe. Roedden nhw'n sefyll mewn ystafell enfawr. Yng ngolau'r fflachlamp, roedden nhw'n gallu gweld yr ystafell i gyd. Roedd hi'n llawn o hen ddodrefn, ac roedd grisiau cerrig yn y gornel. Mae'n rhaid i ni fynd lan llofft, meddai Claude. Ewch ymlaen! Croesodd Eira ar ystafell a dechreuodd ddringo'r grisiau. Yn sydyn diffoddodd y golau. Be sy'n bod? Gofynodd Eira. Yna clywodd hi'r drws ffrynt yn clepian a sŵn allwedd yn troi yn y clo. Da iawn, Claude, meddai Pierre wrth ei partner. Mae hi wedi syrthio i'r trap! Ond doedd Claude ddim yn gwrando arno fe. Roedd e'n syllu ar rhywbeth yn y tywyllwch. Trodd Pierre i ben a gweld ffigwr gwyn yn sefyll wrth gornel y tŷ. Cododd y ffigwr i freichiau yn yr awyr a chymerodd gam tuag atyn nhw. Meddai llais dwfn a safodd gwallt y ddau fachgen ar ei pennau. Dechreuodd y bechgyn redeg nerth i traed. Roedden nhw'n dal i'r redeg pan gyrhaeddon nhw'r ffordd fawr. Roedd car yn dod tuag atyn nhw. Stopiwch, gwedodd Claude. Stopiwch! Stopiodd y car a daeth Rawl molo allan. Be sy'n bod? Gofynodd e'r bechgyn. Ble mae Gymraes? Yn y tŷ, atebodd Pierre. Ond fe welson ni Bwgan go iawn! Ydy'r ferch ar ei phen ei hun? Gofynodd Rawl. Ydych chi'n ffyliaid? Ond doedden ni ddim yn... Dewch i mewn i'r car ar unwaith, gochmanodd Rawl. Roeddwn i'n ofni rhywbeth fel hyn. Cyrhaeddon nhw'r tŷ ac agorodd Claude y drws. Roedd Rawl yn dal y fflachlamp y tro yma. Dyma hi, meddai Pierre. Mae hi'n gorwedd ar y llawr. Ond mae hi'n symud, meddai Rawl. Diolch byth. Penliniodd e wrth ochr Eira, a gorodd hi i llygaid. Fe welais i Bwgan, meddai hi mewn llais gwan. Fe cerddodd e trwy'r wal. Rydych chi'n oer iawn, mademoiselle, meddai Rawl wrthi hi. Rwy'n mynd â chi'n syth i'r caffe. Roedd Sophie Milo yn gweithio tu ôl i'r counter pan gyrhaeddodd y grŵp y caffe. Rydych chi'n wyn fel y galchen, meddai Sophie wrth Eira. Be sy wedi digwydd? Roedd Bwgan yn y tŷ gyda fi, atebodd y Gymraes, a doeddwn ni ddim yn gallu dianc. Roedd y bechgyn wedi cloi'r drws. Ydych chi wedi bwyta heno? Gofynodd Sophie iddi hi. Nac ydw, atebodd Eira. Roeddwn ni'n rhy nerfus cyn mynd i'r tŷ. Mae'n rhaid i chi fwyta nawr, meddai Sophie. Mae bwydlen ardderchog gyda ni heno. Ond does dim arian dy fi, meddai Eira. Syllodd Sophie ar y ddau fachgen. Roedden nhw'n edrych yn drist iawn. Peidiwch â phoeni, Mademoiselle Jones, meddai Claude. Rydyn ni'n mynd i dalu am bopeth. Tra roedd Eira'n mwynhau swper yn y caffe, roedd Rawl a Sophie yn siarad yn y gegin. Mae Mademoiselle Jones yn actores dda yn dydy hi, meddai Sophie. Gyda llaw, ble mae'r blanced wen? Yng nghefn y car, atebodd Rawl. Rydw i'n actor da hefyd, Sophie. Yn y cyfamser, roedd y ddau fachgen yn gwylio Eira'n bwyta.
Roedd yr athrawes ifanc yn profi popeth ar y fwydlen. Claude, Meddai Pierre yn dawel wrth ei ffrind. Ie? Y tro nesa, rydw i'n mynd i adael Mademoiselle Jones yn y tŷ a dod â Bwgan i'r caffe. Mae'n llai costus